1941-45 сылларга Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Сунтаар оройуонун Хоро нэһилиэгиттэн буойуннар бойобуой суоллара. Бу кинигэни хомуйан оҥордо Уаров Прокопий Иванович. Кинигэ 2020 сыллаахха Кыайыы 75 сылыгар тахсыбыт. Бу кинигэҕэ Сунтаар улууһун Хоро нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барбыт уонна Москва көмүскэлигэр Сталинград уонна Ленинград оборуонатыгар Ииммэн күөлгэ буолбут кыргыһыыга кыттыбыт буойуннарбыт испииһэктэрэ суруллубут. Ону таһынан буойуннар бэйэлэрэ сэриигэ сылдьыбыттарын туһунан суруйбут ахтыылара, дьиэ кэргэттэригэр ыыппыт суруктара уонна аймахтарын ахтыылара киирбит. Кинигэ сэрии уонна тыыл бэтэрээннэрин албан ааттарын үйэтитэр. Бу Иванов сэриигэ баран сураҕа суох сүппүт абаҕатын Григорьев Семен Алексеевич сырдык кириэһигэр анаабыт хоһооно. Буойун охтубут толоонуттан сурук. Кэрэ да кэм кэллэ этэ, саҥа олоҕу уруйдаан, тыа быыһыттан бараммыт, киин сиргэ мустубуппут, колхоһу көхтөөхтүк тэрийэммит, үлэ үөһүгэр сылдьыбыппыт. Арай иһилиннэ эмискэччи, ол күн сэрии, аргыйда кини ыар тыына, ол киэһэ биһиэхэ. Этилиннилэр уохтаах тыллар, биэрдилэр сэриигэ хомуллар суруктаах илдьит лииһи. Барар буолтум сэриигэ, ийэ сирбин көмүскүү, киирбит сэрииһит сиэхсити утары көрсөөрү, үүрсээри. Улуу Сталины сирдьит оҥостон Аҕа дойдум туһугар хааннаах хабыр хапсыһыы хабар тотугар сылдьыбытым. Хахха булан хаххаланан турбакка, куттанан харахпын сиппэккэ, өстөөхпүн өһүөннүк өһөрсүбүтүм, өлөр өлүүнү утары көрсөн, сураҕа суох сүппүтүм. Сытабын сымнаҕас буорга, сэрии турбут толоонугар, биллибэт саллаат ааттанаммын, умнуллубат буойун буоламмын, Ийэ дойдум тэбэр сүрэҕэр, Москуба килбэйэр киинигэр, герой тэҥэ чиэстэнэммин, умнуллубат эбиппин сылын аайы. Умайабын уоттаах төлөнүнэн, угуйабын эдэр ыччаты, бар дьону.